Ndikhulupirira kuti tonse tamva kuti kumasanaku chipani cha United Transformation Movement kapena kuti UTM chalengeza kuti atuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndi amalawi ambiri akulankhula pa nkhani zimenezi, ndipo ife pano ndi pa Nyasa Voice Box pamene timafuna kupereka mpata kwa amalawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi amanze aku achinsapo amene nditha kufuna kupereka maganizo awo pa zimene akuluakulu a chipani cha UTM apanga potuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Iwo makamaka ndithu akuyamikira kuti akuluakulu amenewa aganiza bwino pochichotsa chipani cha UTM ku Tonse Alliance. Koma iwowanso ndithu akunenetsa kuti ndi osweka mtima kapena kuti ndi okwiya ndi mmene imfa ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino wakale wolemekezeka Dr. Saulos Chilima inayendera, ndipo zimene akupanga MCP mu mawu awo kuti ndi zinthu zobowa. Tiyeni tikhale limodzi kuti tiwamvetsere kuti kodi maganizo a amanze aku achinsapo ndi otani pa zimene akuluakulu a chipani cha UTM apanga potuluka mu mgwirizano wa Tonse Alliance pano pa Nyasa Voice Box. Mwasira bwanji anthu nonse mukulu pano. Ine ndine manzi ndimakhala WhatsApp. Ndafuna ningofotokozapo pa zomwe zachitika, pa zomwe achita, pa zomwe akambirana akuluakulu a chipani cha UTM. Ine ndasangalala nazo kwambiri ndipo ndakondwera kwambiri. Mwangati neyo wachinyamata okonda mtendere, chilungamo, ndasangalala nazo kwambiri. Ndipo ndimayamika kwambiri malemu Dr. Saulos Chilima pa zomwe ineyo paine ndekha anandisula ndithu ndikusa kutero. Ngakhale sakundidziwa koma ine ndimadziwa. Adandisula kumbali yolimba mtima, kuchita zinthu zimolimbika, mawu oti osaopa ndi omwe inenso ndimagwiritsa ntchito. Ndipo mbendera ya Malawi ndi chikwangwani cha wina aliyense m'Malawi muno. Winense afune asafune, chikwangwani cha wina aliyense m'Malawi munomo ndi flag ya Malawi. Chiganizo chomwe apanga akuluakulu chothetsa mgwirizano wa tonse ineyo chandisangalatsa kwambiri ndipo ndakhutira nazo kwambiri. Tikudziwa kuti ena akuboeka nazo popeza ena anazolowera kudya chipansi, anazolowera anyamata omwe apanga zinthu zojiya ngati aku immigration, chichepe chikule kufuna kudyapo ndalama. Nde izi mwachita akuluakulu inu zili bwino. Apa ndi maonesa kukhwima nzeru, maonesa kuti chipani chija chimasatira ndi malamulo. Zakukhala zovuta chabe kuti apresident athu Saulos Chilima nthawi omwe amafuna atuluke apanga grade kwambiri, nthawi omwe amafuna atuluke chipani chifukwa uponde udalipo ndithu ndipo MCP aliyamba pakanthawi. Ndiwo kunyindirira kuti pana zisankho zilike 2025 amafunisisa kuti chaka chinochi apange za Chilima kuti amuphe, ndipo zofuna zawo zakwaniritsidwadi. Koma Mulungu si munthu, atimenyera nkhondo, achichita chifundo. Chiona chenicheni ino amene akumasusa anthu ino kuti Saulos Chilima sanachite kuphedwa, chiona chenicheni Mulungu azachika pambalambanda. Koma ngati ineyo Malawi ndi mutu, ndi makutu, ndi maso, ndimaganiza ineyo definitely Saulos Chilima chakwera ndi kabineti yake ndi nduna zake ndi zimene zapha Saulos Chilima ndi anthu ena 8 aja. Ndipo zimenezo mufune musafune MCP muzo zimenezo kuti chakwera ndi amene wapha Saulos Chilima. Koma asaganize kuti ngati wapha ndiye kuti zisankho 2024 azawina. Never. Ndipo kukhala chete wathu asaganize ngati kuti mwina tikumonera kukondwa. Mkwiyo ndovuta. Zizafika nthawi ina yake, siku lina yake asapalamula mikwiyo ya Malawi.
wina yense pa size yake amakhala ndi mkwiyo malingana ndi size yake ndi maonekedwe yake. Zikusotheka kuti MCP mumayima pambalambanda kumazenga ngati ndudolo kwambiri kuti mwapha South Casima ndi anthu ena 9 koma sudolo chaona zako chapita machiti kwa iwe. Ndi akuluakulu zomwe mwachita kuthesa mgwirizano simunalakwitse mwachita bwino kwambiri ndipo mwaganiza bwino kwambiri. Lankhaso zovuta olo nthawi imwe ija mukadanga kuti mwathesa mgwirizano malemu South Casima kuja kumwalira nthawi imene jayi olo mukadangotulutsa briefing kuti ifeyo mgwirizano tathesa chifukwa president asapiteso kumaliro. Pane kwa ineyo sindimaonanso chifukwa yotinso sindimaona vuto zimenezo zimene mtangodachita nthawi imene jayi vuto panalibe. Chifukwa si president iso kuti wachifundo kapena president othandiza Malawi koma president okupha Malawi. Anthu timakhala tikunena president akutipha president akutipha munthu kummana chakudya ndi kupha komwe kumeneko. Ndi president ife akutimana chakudya anthu anziko mwake akutimana chakudya. Lero ndizaonekera pambalambanda kuti president ngwakupha wapha vice president wake. Waikapo amaganizo wanono ngati phala la mkundi maiko usi. Koma chowuluka chingauluke bwanji chimazatera ndithu. Ndima ungakule bwanji kumacha ndithu. Mvula ingagwe bwanji imazaleka kugwa. Nkhalango ingaopse bwanji imazasasuka ndithu imazafika nthawi yosasuka. Anthu nkuona chilichonse chimene chili mnkhalangomo. Ndimo madana nkuunika. Anthu tikamanena chilungamo panopa anthu ayi musipizi kwabowa. Zikubowa ndipo sitidati. Ndipo ine nkadayankhula. Ndizowa kuti simungandipeze popeza ndilibe mbiri. Ndilibe chinthu chanso chimene ndimapanga m'Malawi munomu simungandipeze. Ndiye ndikadayankhula ndithu. Kuyankhula kuti ndikadayankhula. Ndipo ndikuponya audio iyi kuti amene andikuthekera kuti akhoza kupezeka ndi chida chophera wanthu ineyo ndilipo andipeze chidacho andipeze nacho ineyo ndipo ndalimba mtima kupanga chilichonse. Chifukwa zomwe wachita chakwera ine kwa ineyo sandikwiyisa. Chifukwa ine South Casima ndi munthu mmodzi kaya m'Malawi muno kwa m'bado wa ineyotu amene ndaona kuti adali munthu wolimba mtima. Zomwe amankhula masomphenya ake amaoneka kuti tikachoka apa tipita apa tikachoka apa tipita apa. Koma kutiphera munthu ameneyo. Lero ndi awa ngosaza achiwa zokhazokha palibe chomwe akupanga cha nzeru akungoba ndalama akungosaka anthu kufuna kupha anthu. Olo mungatiphe bwanji koma inunso zafika lifote muzafa ndithu. Kufako ndiye musakayikire chilichonse kufako muzafa ndithu. Chifukwa nduna zina enanu matenda mthupi mwanu alimo ngosayamba. Koma ngupumbuka kuti ndalama tathu tomweti timazipeza movutikiramo mukamazidya muwononga mukumathandizikira tithanzi tikumakha ngati tili mthupi tilimo. Chifeyo makatopeyano anatigonja kalekale. Nduna kumakhala nthupi ya ntchecha nduna nthupi ya ntchecha opanda katumba nduna kumati zinyotangamuleziko. Nduna yokula kuntunda kokha ngati ndowa nduna ingamuleziko. Sibwino MCP mutitenge kukatiyesa. Ndipo zaifa za South Casima ka munena malipoti yake kasi munena koma oganiza Malawi okonda dziko lake okonda mtendere akudziwa ndithu kuti ino achakwera ndi nduna zanu munapanga chokupha munachita kukonza kuti muphe South Casima. Pachichewa pali mawu oti mbava yovuta imagwidwa ndi munthu wamkazi. Izafika siku achakwera azakupheni simuzamudziwa. Azakupheni simuzamudziwa. Ndipo kufa kwa inu anthu asakondwera koopsa. Kukondwera zija zoti anthu ndikudya amene angadyere olo kusala amene angasalire kaya asala kudya kwa mwezi kunyadira kuti apa pande zili bwino. Chiphe chija chafanso nacho. Chifukwa sizona mukamuphe munthu chifukwa cha ndalama sizona. Ndalama yakuma chintundu wanja achakwera.
munthu anakuchosani kumatope ndikubwesani mboma lero ndikukamupha wabwino atani koda Chakwera inu ache munthu inu anowa mkaka inu azikhale ng'oma wabwino atani amayo ndikamayankhula musamaone ngati kuti mwina tikukudani ayi sitikukudani koma tikuyankhula chilungamo mtima mwaonesawa mwaonesa mtima wochigawenga mtima wasamunda ndipo mwa inuyo kamuzalimo mitima mwanumo mwa inuyo kamuzalimo kamuzu sadafe kamuzu akadali moyo taonera inuyo Chakwera Chimwendo Nowa Mkaka zikhale ng'oma anthu ino ndi anthu oyipa kwambiri ndipo ine ngadakhala kukuthekera ineyo ngadalolera kufa ndithu koma winanso atapitanso chida ndikhalakhala kuti ndinacho sindikuopanso kalikonseso ndipo ndikuyankhula kuchoka pansi pa mtima wa ineyo olo mulungu wanga akuona ngati lili tchimo ndikuchimwa ndekha pakuyankhula apa koma ndi zobowa kwambiri mwachine zobowa kuopsa kamatitenga umbule anthu ife kamatitenga kusazindikira mukatero muti dziko lamayendera mtendere chifukwa sitipanga chilichonse koma siku lina mawu amene azakhala ali pamutu panu kumadaulo anthu amtendere aja ndi awalero andiwukira kumupha munthu osalakwa munthu anali okondeka kwa anthu munthu anali awuyeza ndi wina aliyense samasankha munthu koma inu lero mwamba kuyankhula mwathamu ngati anthu ozindikira olo mutirese kuyankhula koma ineyo pa ine ndekha sindingamveso nane inenso nani ndikugontha mmakutu sindingamve inuyo ndithu munapha Saulos Chilima Chakwera unapha Saulos Chilima ndiyo mophatikiza ndi nduna zako chifukwa dakhala wanzeru kuti we issue ija sumayidziwa ya Chilima ija zomwe zinangochitika nthawi imene jayi ukadalamula kuti nduna zonse zimene zimatenga gawo za nziko zitule pansi udindo kuzichosera kumweyo koma udasankha kukhala chete sono ndunazo zasanduka president iweyo wasanduka ngati nduna pali chanzeru pamene mbambo pa nyumba akazamba kutukwanidwa ndi ana uzanguza kuti bamboyo pa kunyumba sakufunidwa akufunika ndi amayi bambo ukazaona mwana akumuza mbambo dadi ati ukadye dadi amama akuitana uzanguza kuti ulemu pa nyumbapo palibe ndi Achakwera ulemu mulibe ino pano ponso sinthawi kuti mukusakulandira ulemuso boza limene mulibe nthawi yolandiranso ulemu ndipo simuzalandiranso ulemu otayira kutali kwambiri ndipo ndikadakondwa ine 2025 president amene azaloyo azasinthe malamulo president oyamba kumangidwa uzakhaleyo Chakwera ndi nduna zako opandanso kusekeranso naye sharia loyo ikuyeneka idzachitike pa inuyo kupha munthu osalakwa anthu 9 audindo awo anthu amang'ana iwo sogola anthu chomwe ndimadandalowa ine Malemu Chilima anali munthu mmodzi ulimbikisa mtendere anali ulimbikisa kulimbika munthu pachomwe kuchita kupemphera koma lero ndizi mwapha munthu amene amadalika m'Malawi ayi zikomo ine za mulungu sindingayankhule kwambiri foti zomwe ndikuganiza kwa ineyo kwa inuyo Achakwera kwa ineyo ndi mulungu ayi ndikusangomulakwira mulungu wanga wamoyo ndipo ineyo ngadakhala ngati ndineyo imfa imene yachitika iyi idachitika kwa Saulos Chilima ineyo kwathu ineyo kuti ndi m'bale wanga Saulos Chilima ineyo ngadapanga chothekera kuti inuyo musabwere kumalira ndipo zomwe zikadathekadi kukakamira ndi kuti kadakaonera kumweyo ine kufa inunso mwina kuvula apena pake kapena kufa kumene zimenezo ndikadazichita ineyo ine mukusamayankhula kuti akungoyankhula popeza ndi pa audio popeza ndi pa social media pa social media pomwepa koma ineyo kwa ineyo ndikanazichita sinena kumveranso chisoni iwe si president so wa Malawi president amaoneka chonchi president amakhala ndi khedwe yotere khedwe loyipa ngati limene
Amalawi anzanga ndiwo imene ndathokoza mukhale nthawi yopambana, koma chachikulu ndingothokoza kuti akuluakulu Michael ati ndi anzanu mwapanga chothekera, mwachita bwino kumene kunde kuganiza kwachikulu umunthu kukonda Malawi, kusakhala ndi mtima wogogodi kumene kunde mwapangako, kumvera Malawi pa zomwe akukuzani. Chipani ndi anthu, osati chipani ndi munthu ayi, koma chipani ndi anthu. Ndi UTM ndi chipani cha anthu. Apo muonesa kuti kuganiza bo amanena malemu kucha ndi kumene kuno mwaganiza bo, ndipo ndikunyadireni. Mulungu azikusogolerani, osaopa osatumuka chilichonse. Ayi musipi ali ngati galu amatha kuthawa chithunzi chake chomwe. Ndiye ifika nthawi 2025 azizazithawa okha, afune asafune.